Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula lapha ndiniphathele amagqabantshintshi omdlalo obuphakathi kweKaizer Chiefs kunye neqela kule Durban City phaa eMoses Mabhida Stadium. Aphumelele ke amakhosi phaa, ephumelela ke ngenqaku elinye 1-0. Inqaku elithi lafakwa phaa ke nguSilva, umfana omdala ke Da Silva ke othe wangena kumfana omdala njengelalela. Baphulaphula ndifuna ke nizibukelele nizijongele igowuli elake lalihle libethwe phaa nguSilva ngentloko umfana omdala. Iyakulaa nto ke baphulaphula benke ndayithetha kwenye ividiyo bendigqiba ukuyenza ndathi zonke ii-players ezisayinwe yiKaizer Chiefs le sizini zonke ayikabikho ethe yafeyila. Player neplayer ke ethe yasayinwa yiKaizer Chiefs le sizini ithi yakungena yenze umsebenzi. Into ethetha ukuthi ke zonke ii-players ezisayinwe yiKaizer Chiefs le sizini ke zinxanelwe ukudlala. uFlavio Silva baphulaphula ngenqaku ke eli lesithathu umfana omdala, and udanisa abaninzi abathetha kakubi ngaye, abambeka amabala, abathetha izinto ezingahlambulukanga ngaye. Kodwa uSilva wenza sure into yokuba ithuba solifumana ulivalele emnathe njenge-target man, njenge-strike esingunumber 9. Ndandike ndathi ke baphulaphula ke xa ooJunior Khanye bekhalazela iligi asuka kuyo uDa Silva, ndabuza umbuzo into yokubana ingaba nala ligi istrongo ngaphezu okanye ke le yeSouth Africa League strong ngaphezu kwala league na ibidlala uSilva. Ndaphinde ndabuza umbuzo othi ingaba yenziwe into yokubana zonke ii-players eziye zakora amanqaku Kaizer Chiefs ziphuma kwileague eziphantsi. Ndenza umzekelo ngoMbesuma usuka eZambia wafika apha uKaizer Chiefs kwafaka amanqaku. Ndenza umzekelo ngoKnowledge Musona osuka eZimbabwe kodwa wafika eSouth Africa waxaka. Abantu abaninzi ke abade bayibone le nto ke ndifuna ukubavezela yona. Baphulaphula iKaizer Chiefs ke ithe yaphumelela namhlanje, iphumelela phaa ngo-1-0 abafana abadala qabaqaba nje emetshini. Kaizer Chiefs namhlanje ke ibidifenda njengesiqhelo, idifenda phaa ngoSolomons, idifenda phaa ke ngalo mfana wakwaCross. Center backs zabo ibuyise phaa uMugwele, defender noMcCarthy, Eden McCarthy bahlalise phaa ke uKwinika. Kwangena ke le ndodanyana kaMugwele endaweni yakhe esazikithini sebala, ibisebenza ngomthetho, ayisebenza ngomdushabalala. Senkosi Ndiphile Ngcobo uba ndibala kakuhle phaa isebenza ngoVilakazi. Yazi Kaizer Chiefs ifunza apha uLilepo kunye ke nale ndodanyana kaIgadora. Phaa nge-second half sibonile kungena phaa uThabiso Monyane ethatha indawo yakhe phaa njenge-right back phaa kwiKaizer Chiefs. Kungena kuSereno, kungena phaa ke le ndodanyana kwaFlavio Silva ethe yafika ke yenza umsebenzi awugqiba, yenza into yokubana iKaizer Chiefs beke iyaphumelela. Baphulaphula khani nizibukelele nanga ke amagqabantshintshi, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.